Kia Celerio. Yan, Suzuki. So change tayo ng gear oil. So, ito yung grill nya guys. Yan, team na. So basic lang naman yan guys. Yan. So ito yung drain plug. Yan. So na-drain na natin. Sigpitan na natin yan guys. Ang gamit natin na range. Yan, rear drive. Yan, yan. So yan guys. So basic naman guys. Ayan. Okay. Tipikas. Pray ba? Oh, yan guys, magpatay ng kanyang ito, baklas natin yung transmission. So tapos ng bago. Ito. Transmission tapos caliper. Assembly. Ibahin lang ako na eh. Tagalon ako na eh. Guys, tanggalan ito. Yung drive shaft assembly. Yeah. So akong pare, tanggal yung transmission. Ito yung Suzuki. So ito ang kanyang papalitan. Asa yung cleaner? Clutch lining assembly. Guys. Si pare. Oh. Thank you na guys. Oh. Linis na. So may flywheel yung clutch disc assembly. So ito na. Yan o. So nipis na. Ayan, nipis na. Tapos ito, wrist bearing. Yan, may tunog na. Ayan. Okay. So assembly. So medyo malalim na guys. Ayan, clutch pressure plate. Yan. Sa 7 years ngayon lang mapalitan. Locks like okay na guys, ito yung brand lock. So sakto. So itong brand yung original lock din. So ibig sabihin ito yung brand na ginamit. Yan o. Lock. Gold pray. Kaya pa pray. Lock. Saan yung lock nya? Ito guys, oh, lock. Ayan, oh. Yan, lock yan guys. So ito yung ginamit nila lock. Ayan, oh. Lock na brand. Let's assembly. Okay. Ano guys, mata-mata lang yan guys. Ayan guys, oh. Ayan, mana-mana na yan guys. Yan, swak na yung bearing niya. Sakto. Nilagyan na yung release bearing. Balik. Ayan. Diba? Itong clutch ko lang naman. So yan, kabit na guys. Sok na yan. Yan. Okay. Lagyan natin yung kanyang gear oil 75W80 EPI GL4. Yan. Para sa ating Suzuki Celerio. So yan guys, 2 liters lang. 1.9. Okay. So yan guys, tapos na ang ating Suzuki Celerio. Ayan si Madam, oh. Ano masabi mo, Madam? Goods tayo. Basta si Sir Mario. Hawag good tayo. Chamba. Okay guys, tapos na ating Suzuki Celerio. Okay naman yung clutch nya, pati sa ating yung kanyang transmission pinalitan na rin sa mga clutch disc, tapos transmission fluid, tapos caliper, complete caliper. Yan, pinalitan na namin guys. So meron pa isa, hindi na sa kabila na lang, kulang.